So just buy it and support the channel. No, man. Why we stop that? Why? No. Look exactly like cockroach, yes? Roach. Let me see when they hear the way find they can eat them. It's the same thing, more than the question. Welcome back to the video, people. This a part two of escaping the lockdown in Saint Mary. Yeah, man, it's a part two for the video there. Before we go into the video, I want to know, subscribe to the channel if you not subscribe yet. You see me? Leave a like, leave a comment, share the video to everybody who you know. Help me grow. Mi not asking for no money or no anything there, you see me? All I want to do is like, comment, share, and subscribe. That pretty, pretty easy. You see me? Follow mi Instagram, Stammer TV Vlogs. Follow mi TikTok, Stammer TV Vlogs. My personal IG page, Jeff876. You see me? So just do it right. I'm out. No one, mi know him a use, you know. Him a use the good stuff. The one in him mouth. Hot job. When I put some bloodclaat. You got some clown eyes. Hey! Jenny, look there. Look there. Everything of the man. Don't do it. You shouldn't talk it, man. You shouldn't talk it. Be a bunny again. Man, you have a two foot you have there, brother. Bird, you have two foot, kick him on with one and left one pon the ground. Come in, man. Watch out. Mi have to go through bush, you know, like a snail. When I first step up, I'm gone long time. No man, no, you can't cuss over food. Nah, man. Tell her that. The cane walk. Cut the lick this one, man. Huh? Cut the lick this one. No, man. Mi think it's soft. It's tough, man. This don't look soft here. Just knock it cutlass pon. Right now, this got mi jawbone tight. Look pon it. Yeah, that look soft. Alright, knock it cutlass pon. Tough as fuck. That mi a tell you. Him a seh mi cut this in the one. A soft, this one mi a look for. Cut this one. But tough. Yeah, yeah. Tough, man. Well, mi cut round a river that day. See the man, see the man, can't stop sing. The phone, take up my phone, Kitty. What you do? What you doing to me? Eh? This cane? Mm-hmm. Big cane a weed. So you see big fat cane weh yuh run a go for? Yeah, yeah. We nuh fuss with dem deh. You see it? Take a smaller one, eh, dem. Smaller one, 'cause you see big fat one now. Mm-hmm. Yeah, yeah. Too much work. Too much work, yeah. Now, so you just bite and suck out the juice. No, man. Why we suck out, why? Why? Bumboclaat. This tree, that bloodclaat tree deh, brother. Nice. No, you hear that? You hear that, brother? Mi seh, and bumboclaat land deh, man. Yeah, mi see everybody a down a this. And Jasmine come. Brother, I'm black. No, I'm black in there. See up at the top deh so? Up deh so deh. Hello, sir. Who said in there? Sir Paul. Sir Paul, I say, oh, pick up your voice, man. Don't do that. Man, pause all again. Pick up your voice, pause. What you kill him, brother? But Freddy, this not too tough, dog. It's nice. Huh? Mm-hmm. It's soft, man. It sound tough, though. No, man, man, look at the party, man. Me, are you for sure? Rude partner. Rude. Okay. Yeah, nice. Wow, man. a piece inside a mango. A so wi a continue, people, right now. And dem today. Just full sea milk, yeah, dirty sea, back kinda dirty, but today. Find a mango. Find a mango, man. Come and text mi fi one too. No, fi dat. Find a mango, find a stringy. Yo, come in, come catch it, come catch it. Go on, see, mi nah come too close, man. Come on, man. Catch it. See it? Eh, mi a see, man, mi a see, man, mi a see. Come now, man. See it, man. Mi a see, man, mi nah come too close. See it, yeah. See it, yeah. Mess ya deh so, so yuh nuh bother pick deh so. Yuh see it, man? Mi see it, man, mi see it, man. Yeah, man, mi a see it, man. Mi a see, man. Yuh come round ya so now. Yuh see it? Anybody shake it, yuh know? No, shake it. Mi nah fi see, man. Right, yuh pick my own, so go pick your now. Good, man. Yeah, man. Mi good, man. Mi nuh wanna. Watch out, yuh know, 'cause camera roll. Eh? Alright, mi nah done a field now, one more mi a cut. Someone seh want cane clean, yuh know, man. Jah, Jah. Nuff cane inna country, yeah. What Pari? What Pari? In Paul? Who want the packet? Who want the packet make mi get one night? Yeah, remember? Remember when yuh seh, eh, Pari just seh, "Yo, give mi two cane deh." All stack cane deh we put pon the roadside. Jesus Christ. Yeah, take go plant. Right now, plant if mi yard go turn dem off. No, no, if yuh yard plant, man. Yes, I'm seh one cane. Ready? We good, dog. I jerk up No. the bunch. Eat a whole heap, yes? Half of it. Half of it, yuh know. That. Janga deh. Mi never eat before, yuh know. Yuh never eat it? Nah, sir, mi never eat before. Half of mi eat it. Yuh look like cockroach, man. Mi really look like cockroach. Eh? A true that. A cockroach, a true. Yuh look exactly like cockroach, yes? River roach. Yuh nuh have to clean up, man. First mi a do it, yuh know. First mi a do it, first mi a eat it. Yuh know what this? River roach. Dat mean seh when yuh find it, yuh can eat dem. Yuh know, it's the same thing, most of dem, yuh crush dem out. Yuh crush most of dem back here. If yuh think good, young youth. I tap yuh head if yuh take off first. Mi every day. That's when long teeth buck. It can't come out. But that little thing, take off it first, so this can come out. If yuh dry before, yuh take off it, it pop off nice. Mi don't do nothing like last time. Yeah, jump, man. No, no, man. Easy. Mi go hard now, like last time. Yeah, pop off and just. Yeah. Oh. Nice. Yeah, dem grow big, yuh know, big, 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 big. Young, dem young. This one. I different this one also, dem a seh. Yo, weh dem run down yah? Weh dem run down yah? Yes, yeah. Yeah, man, dem, man. Thank you, man. Thank you, man. Look at it, man. How old it? In there. And then blood start. Go some more. Go some more. Man, come out deh get slippery and go in well. Man, come out deh get. Most dirty spirit. Swear di man. Yo, video fi mi, 'cause mi, mi taking everything before that. Only thing, dog, a good thing come out, fuck. Right now, mi know that. It can't blend. I said that. Yuh see a piece a pepper in deh pan that big boy. It bad, man. Look how yuh can get some up for that. See, Anna come off it. Oh. Man, big bone. I mean, okay, home, so, you know. That one a go like lobster, is it? So yuh can eat like fish ball dem. But roast it. That can be like fish ball. Pot roast. Like what? I put it on fire paper and season it up. No, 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 I tell dem couple a dem a go, go, go. Yeah, yuh throw that one deh in deh so. Oh. That one. How do you mean? Jump, jump out deh and. That's right. Me, out of me hand? Yeah. I think a spirit throw him in deh, look well. 'Cause spirit nuh clean off mi head, and mi see that in deh. And him throw something in deh. Mi go partner pick out a dem, man. What you mean? Yuh nuh haffi come out, but first time mi a eat it, first time mi a clean it. Yo, just broke off all that thing and just something. If a roach, that means mi can eat one a dem, weh mi hard. Yeah, man. One deh bloodclaat. But if yuh eat, if yuh eat it though. The fowl. And then eat egg though. Mi really fancy egg. Seh name mi fowl, brother. Awesome, man. See mi, see it? Yuh broke it in so, brother, and just put dem in deh. And then the corner just up off here. Yuh full up a pot. Yuh full up a pot, man. Pork, chicken back. That is a big pot a cook. No food, dumpling, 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 dumpling. And put nuff pepper in it. Swear dem nuh eat pepper, dem can't put whole pepper in deh. Mi nuh pepper neither. Mi put two pepper inna mi own. From what dem, yuh know, mi nuh dem pepper, pepper just taste spicy, yuh know? Yuh think it nicer? General nuh put whole pepper in deh, yuh hear? Some man nuh eat pepper. Yuh know what? Nice soup. Nah, tell yuh seh some man nuh eat pepper. Well, yuh cut off dem head. Put nuff pepper in it, man. Things go in a pot, yuh know. Put nuff pepper in it, man. Nah, man, I put none a this inna bloodclaat soup. All of that we go inna soup. Okra? Put all the okra in it, man. Nah, put none inna soup. What? Big chef on camera. Look at the camera. Yeah, man, we nah do that. Yo, yuh see how wi do? I start up off mi yard and just ketch mi up a stick, up a bird, and turn back. Right now. Right now, dawg. Yuh know what go wrong? Yes, Johnny. Yuh know, Annie Palmer? Some man have too light skin to bloodclaat. Him, Crepey. Better go a doctor wid dat. Look what yuh a do here now. Go on top of this. And over this. Over there. Go. Yeah. Good? Yeah, man. What is it? Over, over. Alright. Yuh nuh know how, can yuh little bit. Yuh nuh know how this man, man, this a 6-year-old. Pumpkin, suck it, mother. Dirty girl, come here! Yuh bumboclaat! Problem not too over here neither. Yuh cold. Seh come on, seh fire eat. Yuh cold? Yuh cold, man. Yuh drink some rum. Again. Just cut off this one. The red thing. Now cut this guy right now. Yo, watch out, come on. Yes. How we next cutlass? Hey, weh next cutlass deh? Weh look here, river? No man, we run pon di side, I believe. Watch out now. I carry this come. Eh? No man. Yo, yo, yo. Look up that dog. We see a nice part of this up. Bloodclaat, people, dat day so yuh know to bumboclaat. Yuh come over here, man? Eh? Yuh come over here Thursday? Yeah, man, I come over Thursday, man. Wicked man. Strap me and style me. Wicked man deh yah. Real game, dude. Yes, people, unu mek it to di end of di video. Thanks for watching di video. As mi seh before, leave a like, leave a comment, share di video. Subscribe if yuh nuh subscribe yet. And mi couldn't really get fi show unu di entire process when time wi a cut di soup, yuh see mi? Because music a play and dem ting deh, yuh done know, so mi couldn't record and dem ting deh, so mi just cut di video and all dat. So hope unu enjoy seeing mi, yuh see mi? So stay tuned fi more video like this and all dat by just subscribing to di channel. Yuh can just follow mi pon Instagram same way. Follow mi TikTok. Yeah, man. I'm out.